Buenas tardes, muy buenas tardes. Estamos aquí en su programa musical y cómo suena en este domingo 31 de mayo. Buenas tardes, Goyo. Buenas tardes, amigo César. Buenas tardes a toda la gente que nos está mirando en este dominguito, por acá 31 de mayo. Un programa más de sus amigos por aquí del programa de cómo suena. Esperando se la estén pasando lo más bonito por ahí en sus casas todos, amigos. Sí, Goyo, yo les doy las gracias a todos los grupos que están confiando en este programa y lo estamos haciendo con todo cariño, con todo el esmero. Pues ahorita nos falta, en este caso, lo que es el escenario y todo eso, pero poco a poco vamos a ir haciendo esto, ¿no? Ayer, por ejemplo, le grabamos a unos muchachos también que nos hicieron el favor también de interesados en participar, en estar en el programa y como suena, llevándole un poquito de música a la gente que en esos momentos realmente, pues, muchos no pueden salir, ¿no? Así es, amigo César, ahí les hacemos la cordial invitación a todas las agrupaciones. Por ahí, como dices, pues ya nos hicieron llegar por ahí un grupo que próximamente en el próximo domingo se lo vamos a estar presentando por ahí. Un grupo muy bueno que vino a grabar y a todos extendemos la invitación a todas las agrupaciones que quieran por ahí programarse con nosotros por ahí para que se les haga ver su música. Aquí estamos en las mejores disposiciones, César. Así es. Pues fíjate que lo que les platicamos de COVID no es mentira, amigos, es cierto. Loreto, el municipio de Loreto es uno de los municipios que no tenía esta enfermedad. Y hay 2 casos ya, lo confirmó el señor gobernador en sus redes sociales, que son 2 personas que están contagiadas de COVID y que están aisladas. Así es, hay que seguir haciendo por ahí caso a las recomendaciones. Como dice por ahí César, acabamos de por ahí la noticia enterar de que ya son 2 casos por ahí. Y pues nuevamente reiterarle a toda la ciudadanía que estemos al pendiente sobre este tema que es el COVID y seguir echándole ganas por ahí de la mejor manera, echarle ganas a este problemita y pues atendiendo las recomendaciones como siempre hemos dicho por aquí en el programa. Así es, Goyo. Pues iniciamos con los Leones de la Sierra. Les queremos decir que desde Facebook y cómo suena en YouTube. También ya estamos en YouTube también. Así es, ahí estamos en las 2 páginas digitales, por ahí para que nos miren y estén al pendiente ahí de los programas. Adelante, Roger. ¿Qué tal, mi gente bonita? Por aquí a todos los que lo miran en el programa. ¿Y cómo suena? Por acá andamos nuevamente sus amigos ¡Leones de la Sierra! Y dice más o menos así, compadre.
muchísimas gracias por estarnos acompañando en esta tardecita musical de domingo aquí en su programa ¿Y cómo suena? Vamos fíjate, no se te antoja, perdón, se me trabó el Gaznate, como dices. Ajá, carnitas Abraham, unas carnitas, fíjate. Sí, César. Riquísimas, La verdad que hay unas de las mejores carnitas por ahí, nuestro amigo Abraham, por ahí, de muy buena carnitas, chicharroncito, de lo que vaya uno y pida, muy buenos tacos ahí. Él está en Félix Ortega, lo que no recuerdo si es Legazpi o Encinas. Es en la mera esquina. Sí, bueno, ahí más o menos ya está más o menos ubicado y para la gente que lo conoce, por ahí más o menos. Tiene servicio a domicilio, ahí tiene el teléfono, pero yo también se lo voy a decir aquí. El 612-22-981-33. Llame y le llevan sus carnitas hasta su domicilio. Las mejores carnitas de Baja California Sur con Abraham. Así es, de las mejores carnitas por ahí, claro que sí, para el paladar, ahora sí que el paladar a la casa, con servicio a domicilio, y pues de lo que usa ahí tiene de varias variedades, ahí estamos. Ajá. Vamos con el zarape, ¿es así? Mi Roger, de zarape también. La señora Lorena, una señora, una excelente persona, ¿eh? Así es. También ahorita los negocios están padeciendo mucho porque pues los restaurantes sobre todo, ¿no? Por esto de las aglomeraciones y todo eso, ¿no? Así es. Pero también tiene ella servicio a domicilio, también, llame, y ahí le llevan las charolas con fajitas de res, hay de todo, ¿no? Gorditas. También doña Lorena tiene su teléfono, el zarape, 122-2520. Llame ya. Claro que sí, ahí ahora sí que llame ya, y para la gente que le gusta por ahí las comidas preparadas por ahí, de este restaurante por ahí de la señora Lorena, muy buena comida por ahí, tiene variedades, como dice mi amigo César. Ya sabe, nomás levante el telefonito, marque, y pues sobre todo hay que apoyar, amigo César, apoyar ahorita en esta contingencia que estamos, apoyar estos negocios que son de comida, como restaurantes y fondas y todo ese tipo de negocios, apoyarlos. Yo siempre lo he hecho, y desde aquí, desde nuestra humilde salita, apoyando a los negocios. Así porque la verdad que se lo merecen. Ellos tienen empleados, ahí no los han corrido, no los han despedido, ¿eh? Siguen manteniendo su planta laboral. Mariscos el Pato también. No, pues cómo no. Ahí, el amigo Pato, caramba, hombre. Ahora sí que con este calorcito, pues está ahí nuestro amigo el Pato, por ahí estamos. ¿Qué direcciones y teléfonos, César? Pues sí, ahí tenemos unas almejitas, a ver si las pone. Mira, unas almejas. Riquísimas, güey, mira. No, pues ahí la estamos viendo, mire, almejita, ahora sí que fresquecita del mar. Del mar a su paladar. A su paladar, Mariscos el Pato. Él está en Legazpi, ahí de la colonia Indeco, casi frente donde está el registro civil. Ajá. Su teléfono también llame ya, 612-22-984-33. Así es, por ahí los mariscos el Pato, a nuestro gran amigo el Pato, ahí le mandamos un gran saludo. De los mariscos fríos, de caliente, lo que use, por ahí tienen también una muy buena variedad de mariscos. Y pues ahora sí que se antojan con el calorcito ahora del dominguito, César, ahí están. Así es. A la orden. Y pues también quiero también por ahí decirle de la taquería ahí de Chacalosos, también nos acaban de llegar el informe que hoy reactivan actividades para llevar. De la taquería Los Chacalosos, tacos de carne asada, tripita al pastor, papas rellenas, por ahí nuestro amigo Iván, por ahí de la taquería Los Chacalosos. Muy rico. Muy rico por ahí, de cualquier tipo de tacos que gusten de la variedad. Hoy reinician las actividades a partir de las 4 de la tarde, César, de 4 a 10. Están por allá en el Boulevard Santa Rosa, de allá de Pino Payes, donde está el Chedraui, Boulevard Santa Rosa. Por ahí mandamos un saludo a los taquerías Los Chacalosos. Hoy reactivan a partir de las 4 de la tarde. Sale. Pues vamos con más música, Roger, por favor. ¿Qué tal, mis amigos del programa? ¿Y cómo suena? Por aquí seguimos, amigos. Leones de la Sierra. Vamos a ver por ahí unas cancioncitas en estilo guitarra, campiranito por ahí, compadre. Dice más o menos por ahí el Cabo Fierro, dice.
eso sucedió. Salió el Cabo Fierro para la ribera, por cierto, donde quedó. Pasó por la hacienda Eureka, llevando todo por lista. Y ahí tuvo datos que allá en la ribera se añadaban los orteguistas.
Espérate. Muchas gracias amigos por estarnos acompañando en esta tarde musical. Y cómo suena ahora por YouTube también y por supuesto Facebook, ¿no? Donde nació. Así es, por las dos plataformas por ahí estamos, en YouTube y en Facebook por ahí aparece. A ver, mensajitos porque se nos van a amontonar, amigo yo, de una vez. Claro Vamos, que sí, vamos. por acá nos está llegando un mensajito, por ahí saludos a Omar Márquez, dice saludos amigo César, saludos para Julio y Martín, los casi nadie por los Leones de la Sierra, saludos por ahí a mi amigo Martín y Julio Aguilar, por ahí que pues tengo el privilegio ahí de pertenecer a la agrupación ahí Leones de la Sierra también, les mando un saludo para ellos. Saludos para José Ramón Soto Pérpuli, por ahí para el compa Ramón, saludotes especiales para él también, gran músico. Para Gris Chávez González, ahí nuestra amiga Gris Chávez acaba por ahí mandando saludos, César, saludos especiales para ella, ¿sabes? Gris Chávez, un saludo especial con mucho cariño. Por ahí te pedimos que compartan también ahí la publicación, claro que sí, la transmisión. Y estamos mandando saludos también por ahí para toda la gente que nos está mirando, por eso se están conectando muchos. Mandamos saludos en general y ahorita igual quieren que mandemos comentarios, saludos, cualquier cosa, háganoslo saber por aquí les hacemos llegar por allá, César. Saludos también para Pedro Mazón Benítez, él le encanta la música, ¿eh? Es un comunicador, pero eso no le quita de que no le guste la música, ¿verdad? Es lo mejor la música, ahora sí que... Así es. Saludos mi Pedro, saludos también para Diana Ivette Amador Osuna, también una comunicóloga, muy excelente periodista, ¿eh? Claro que y sí. completamente, es una periodista completa, ¿no? Así Porque ella te sabe redactar, te sabe editar, te sabe de todo, ¿eh? Eso es bien importante, eso se llama un periodista completo, ¿eh? Así es, profesional en todos los ámbitos. Así la cosa. Pues fíjate, Coyo, también que ya el día de mañana se reactiva lo que es la industria de la construcción y también la minería. Esto es muy importante porque de esa manera pues vamos a recuperar la economía porque está por los suelos, ¿eh? Así es, ya el día de mañana oficialmente pues se reactivan estas actividades y la verdad que nos da gusto, César, porque pues ya poco a poco se está avanzando en este tema también. Claro que tomando todas las medidas de precaución porque esta enfermedad no se ha ido, aquí está, tampoco se va a ir, se va a controlar después, pero por lo pronto no se va, se queda. Así pero es. te digo, hay que tomar todas las medidas de precaución para evitar posibles contagios, ¿no? Así es, a todos hacemos el llamado a toda la ciudadanía, de igual manera de que sigamos atendiendo las recomendaciones por ahí de las autoridades y pues echándole ganas a este tema que nos está corriendo por este momento y pues con todos los protocolos que nos están pidiendo, pues ya poco a poco las actividades se van a empezar a renovar por ahí, César. Así es. Vamos con más música, mi Roger. Adelante. Me enamoré de ti cuando creí que el corazón se había secado.
muchas gracias amigos por estarnos acompañando aquí en su programa musical y cómo suena. Ya hace calorcito, ¿no? Así es, César, ya está haciendo calorcito por acá, nos están haciendo señas por ahí de unas aguas frescas por ahí que están tomando nuestros amigos, unas limonaditas. Ajá, a gusto, ¿no? A gusto. Sí. Es- A nosotros no nos dejan ni que nos levantemos aquí. No, pues aquí Ni estamos. por agua. Y no es capaz tampoco el rollo de traernos un vasito de agua, ¿no? Sí, así es nuestro amigo Rollo por allá, el máster en las computadoras por allá. Él Saludos. sí, como ahí tiene el servivar, ¿no? No, pues ahí tiene- nomás estira la mano, ¿no? Tira la mano ya, ahí tiene su limonadita helada y todo. César, nos están llegando más saludos por Adelante, acá. adelante. Quiero mandarle saludos especiales por ahí a Daniel Intenso de Sinaloa, a mi amigo Dani. Un saludo muy especial para él. Y más que nada ahorita en los momentos que está pasando, mi Dani, te mandamos un saludo muy especial para ti, para toda tu familia. Y pues aquí nuestras más cordiales, ahí pésame por lo que le pasó a nuestro amigo Dani. A los Intensos de Sinaloa, a todos ahí, la agrupación, saludos especiales para ellos. También quiero mandar saludos por ahí para, dice Víctor Manuel Taylor Gerardo. Saludos a la profe Liz, para Giovanni Padilla Lucero, saludos también para él, para Claudia Sánchez, para Eric de la Toba, por ahí un saludo especial para mi amigo Eric de la Toba, por ahí también un gran músico, por ahí el grupo Nuevos Culpables, saludo especial para mi amigo Eric de la Toba por allá. También para Isaías, que nos está mirando, saludos para Isaías Barrera, ahí el compa Isaías, sí, César. sí, sí, allá, Villas de Guadalupe, ¿no? Villas de Guadalupe, por allá saludos a todos, por allá la gente de nuestro amigo por ahí Isaías. Saludos, Isaías, para ti, para tus papás, tus hermanos. Desde aquí un abrazo, amigo. Así es, y pues ahí a todos los que se están conectando, nos están mirando, también son especiales, dice por aquí Manuel Silverio Martínez, dice saludos cordiales desde La Paz, Baja California Sur, saludos por ahí por nuestro amigo Manuel Silverio Martínez, y por ahí a todos les reiteramos nuevamente que compartan por ahí la transmisión, y saludos que tengan por ahí, háganoslo llegar, y aquí con mucho cariño se lo vamos a enviar, César. Así es, este programa es para usted, lo hacemos para usted. Nosotros aquí pues hacemos un esfuerzo, la verdad, pero sí queremos contribuir un poquito, tanto con la gente que está ahorita en casita, que no puede salir, pero también estamos contribuyendo, promoviendo la música de los grupos locales. Así es, César, más que nada, ese es el propósito del programa, apoyar también ahí a la música por aquí de Baja California Sur, y reiteramos de igual manera, ya saben, aquí estamos a la orden para todas las agrupaciones que quieran presentar su música por medio de este medio, aquí estamos con las puertas abiertas. Llame ya. Ahora sí que llámele ya y saluda a toda la gente que nos está mirando esta bonita tarde de domingo 31 de mayo. Por aquí. Sí, fíjate que pues sí, la verdad que los músicos, algunos que se dedican exactamente a la música la están pasando muy mal, porque pues con esto pues nadie contrata a los grupos ahorita. Así es. Pero pues hay que tener mucha fe y hay que echarle ganas y esperemos que esto pronto pase, ¿no? Y pues ya sin tanto hablar, vamos con más música, mi Roger. ¿Qué tal, gente? Pues por acá seguimos, amigos. Leones de la Sierra, por ahí vamos a enviarle un temita, algo viejito pero bonito, como dice mi compa. Se llama El Barco Se Balanceaba, dice compadre. El barco se balanceaba, no podía navegar. No podía navegar sobre las olas del mar, sobre las olas del mar. Los marineros gritaban con muchísimo valor que sería posible que se nos hunda el vapor, que se nos hunda el vapor. Los músicos nos llevaron porque bien sabían nadar.
Pasa acá, güey. Ah, Gracias, amigos, por estarnos acompañando en este programa musical y cómo suena. Goyo, la verdad que se acoplan bien los 13. sí, ahí estamos echándole ganas, César, ahí por acá este nuevo proyecto, por aquí Leones de la Sierra, por allá mi amigo Julio Aguilar y mi amigo Martín Romero, y por aquí su servidor Goyo, estoy echándole ganas ahí con ellos, ahí estamos a la orden, por ahí aparecen los números también, cualquier tipo de eventos, ahí estamos a la orden, César. Así es. Que no sea ahorita, porque Sí, no, está peligroso, ¿no? De que hagan una fiesta y vaya mucha gente y todo eso, ¿no? Si nos estamos cuidando, pues hay que cuidarnos bien, ¿no? Para que esto no crezca, ¿no? Entonces, Fíjate que un saludo a Cristóbal Rico León, él nos hace el favor pues de los gráficos, también transmisiones en vivo, lo que son en Zoom, todo eso, ¿no? así es. ¿Nos llegan más saludos? Sí, claro que sí, César. Por aquí tengo más saludos que me están llegando. Por ahí dice saludos para Alejandro Núñez. Saludos al Caguachi, que soy yo. Dice saludos para mi compa por ahí. Dice también saludos cordiales desde La Pava, California Sur. Para mi mamá, que los está escuchando en Olas Alitas. Olas Sí, Altas, o Olas Olas Altas, de ser. Ajá. Saludos también especial para ahí, para la señora. Para nuestro amigo por ahí, Genaro, mi compa Genaro López, los bandidos. Saludos, viejo. Por ahí también nos está mirando y dice saludos para el César. Claro que sí. Para mi señora Mari Zapata Pérez, dice por ahí Manuel Silverio, también saludos especiales para él. Para, me van a dar sed, mi César, dice saludos desde Mariscos El Pato. Por ahí nos están mirando de Mariscos El Pato, saludos para todos ellos, para el personal. Y para, pues dice, mi compa Genaro dice que buena guitarra traigo yo. Sí, como no, esa guitarra que me tocó por ahí que la trajeran los bandidos. Saludos por ahí para don Genaro también. Y saludos para, dice, para Julio Matías y al Goyo, buenos amigos, dice. Ah, de ser saludos para Julio Martín y Goyo. Mi compa Genaro, saludos por ahí. Y a los bandidos también que andan por ahí echándole ganas también, saludos especiales para ellos. Y a todos los que están conectando por aquí, César, nos están mirando muchas personas. Por ahí mando saludos especiales para todos los que nos están mirando. A todos los que nos van a ver también, saludos. Genaro, te vendo la guitarra, ya es mía. ¿Qué te parece? Ya Bueno, la andan comprando. ¿qué te parece o te parecería un taquito de carronitas? Oh, por ahorita iba a caer muy bien, César. Un chicharroncito así de esos, así como doradito, ¿no? Y más con una agüita fresca aquí a un lado. Así, ¿no? Pero eso solamente ahí Carnitas Abraham. El amigo sí, ahí Abraham. Él está, como le comentaba, está en Legazpi. No recuerdo bien si es Navarro o Encinas, la calle. Pero por Esquina, ahí, esquina. ahí está ubicado, Ajá. por ahí no tiene mucho pierde, por ahí que sí dan fácil. con Ahí, él. las mejores carnitas, ahí con el amigo Abraham. Y él tiene su número telefónico 612-22-984-33. Llame y le llevan sus carnitas hasta su domicilio. Hasta su domicilio, claro que sí, ahí para que también apoyen ahí a las pequeñas empresas por ahí que en estos problemas que están pasando, hay que apoyar y pues qué más que con unas muy ricas carnitas por ahí. Así es. ¿Y qué te parecen unas almejitas? Ay, caramba, ya se me está antojando, ¿eh? Ya no hable de esos temas, amigo César, porque sí está bueno el hambre por aquí. Unas almejas o un cóctel de camarones. Sí, como Pero eso nomás ahí con el pato. Claro que No hay sí. más, ahí con el pato, los taquitos de camarón así envueltos con tocino. O sea, lo que es la barra fría y la barra caliente, ¿no? El Así amigo, el pato. Él también ahí, creo que también tiene para llevar, pero usted puede marcar, haga su pedido y recoja. Así Y mi compa el pato, pues él tiene su número telefónico 121-7443. Él se encuentra en J. Mújica, ahí frente donde está civil. el registro civil de la colonia Indeco. Sí, Llame claro. ya y pida sus mariscos, su cevichito, ¿no? No, sí, ahí tienen Riquísimo. mucha Ahí. variedad, más que nada ahorita con este calorcito que está haciendo este bonito domingo, pues ahí están los mariscos del pato. No hay más, con el No hay pato nada más, ¿eh? Cualquier Así tipo es. de mariscos, Ajá. ahí están a la orden, claro que sí. Y otra cosa también, ya ahorita ya es hora de casi ya la comida, ¿no? Así es. Si señora si no quiere cocinar, no cocine. Marque ya al zarape. Ahí charolas botaneras, riquísimas, deliciosas, Así fajitas de res, con sus guarniciones, frijolitos, arroz y toda la cosa, ¿no? Tortillas de harina. Sí, pura. Hay de todo ahí en el zarape. Cheque su Facebook y ahí pida, ahí está su número también, pero aquí se lo doy yo, 122-2520, con la señora Lorena, una excelente persona. Y como te decía, Goyo, la verdad que yo
me da mucho gusto mencionar a estos negocios porque son gentes muy responsables, empresarios muy responsables, como es la señora Lorena, el Pato, Abraham. Ellos siguen con su planta de trabajadores, igual no han despedido trabajadores. Ellos siguen pagando de su bolsa porque a veces no da, el negocio no da para más. Por ejemplo, el Pato me dice, a mí las ventas se me cayeron el 90%. ¿De dónde va a sacar? Sí, así es, están atravesando por un mal momento este tipo de negocios Sí. por ahí y pues como le volvemos a retirar, hay que apoyar este tipo de negocios, más que nada ahorita que por este problema y pues ellos mismos le están echando las ganas, ahora sí que personalmente, nos estaba platicando por ahí, como dice nuestro amigo el Pato, buscándole, ¿para qué? Para que el personal que depende de ellos pues tampoco se quede sin trabajo, César. Así es, eso es lo más importante. Así es. Es gente que la debemos de felicitar, ¿no? Así es. No como otros que son empresarios grandes y les vale. Dejan ahí a la deriva a sus trabajadores. Y estos no, son microempresarios, pero mira, ahí están, al pie del cañón. Así es. Ya hablamos mucho, ¿tienes algún otro saludo? Porque ya nos vamos con esto. Vamos a mirar por acá los últimos saludos que están llegando. Por ahí dice Giovanni Padilla Lucero, dice un saludo para Miriam Cuevas, que está comiendo empanadas, compa. Dice, no, pues saludote para ella, qué a gusto ahorita que está Sí, dedicándose rico, ¿no? con esas empanadas. Y pues por ahí, nuevamente, por ahí dice Martín Romero, le puso así, mi compa Genaro, saludote, dice. Y a todos los que nos están mirando, pues ahí, a los que nos hicieron llegar saludos, hay saludos nuevamente para todos ellos y reiterarles, César, que aquí estamos echándole ganas cada dominguito por aquí que se pueda, vamos a estar llevándoles este bonito programa que así como suena, la música por aquí regional que nos dan por aquí todos las personas de aquí de Baja California Sur y reiterarles que sigamos al pie del cañón con esto del problema que tenemos, seguir las indicaciones que nos están haciendo las autoridades. Y pues echarle muchas ganas, César, primeramente no perder la fe y pues poco a poco vamos a salir de este problema. Así es, pero si todos somos responsables, ¿eh? Así es. Así es de que el gobierno está poniendo toda su parte. Así Yo es. aquí me consta el señor gobernador, el secretario de salud están haciendo todo su esfuerzo de ellos, ¿eh? Como te decía, han equipado hospitales y todo, ¿no? Hay todo, medicamentos, es un esfuerzo propio que hace el gobierno y hay que reconocer cuando las cosas se están haciendo bien y no importa el color de quién sea, ¿no? Pero si un gobierno trabaja bien, se le reconoce yo así soy, ¿eh? No me importan los colores, lo que sí me importa cuando se está haciendo bien un trabajo, ¿no? Así es. Y el gobernador está haciendo un buen papel. Bueno, pues vamos con música y con esto nos despedimos. Espérame, Roger, no me cortes, espérame. ¿Y cómo? ¿Y cómo? ¡Suena! ¿Y cómo se llama el programa? ¿Y cómo suena?